Kuria ni tuhata naing pukaotama parmingguon taparadi marohata martangiang na hohom mahita di bagasan rohatabi. Amin. Mari dimahita asian buku Ede nomor 654 ayat 1 sahat rodi ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, nato mo palangit dohot tanoon. Amin. Marsuara ulopolo mahamu babuahon, patubegehon hatai, pasar hamumay rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jacob. Marolopolop tu debata maho alisa dok tanoon, edehon hamu mahamuliaon ni gowarna, marmulia ma bahen hamu puji-pujian na, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan di bata pargogo na sohatudusan. Holan alan yasini roham sabingdo, ubahen na tarbahen hami marpungu di jolom. Marsadani roham martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tuluhala marpungu marhite-hite goarmu. Lehononmu dona pinangido na sida. Ale Tuhan pasau ma baga-bagami. Tangihon mapangiduan nami, lehon manataw hanguluan nami, lehon madihami sa leling dihasyanganon, parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan sa leling-leling na marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Una
patik ni debatasi hanguluhonota di minggu rogateon, Ima Rom 12 ayat 12, songonon madidok disi. Marlas ni roha mahamu makirim, marbenget ni roha mahamu dihaporsuhon, jugulhon hamu matangyang. Atong rak mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata di jolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, para si roha jala partaluk ni roha, jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masudedo sanami, dang adong nahu pangasahon hami dukonnya sini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehova. Nunga diar sahi hoahu marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai hoahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalaosim ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Suruh tondim nabadi
hatani debata turpuk epistel di minggu rogateon, imana tersurat di Lukas 10 ayat sada sahat rodi ayat 8, margatisorin mahita majahasa. Dungi dihatahon matu nasida upama sada, paboa ikot totong nasida martangiang, nasotu paleba. Ondo hatana, adong madi sahuta pamuhum sada, dang dihadir debata jalan dang diparduli honjolma. Alai adong madi hutai paropuan nama balu, naro manopotibana madok, pitoriahu maralohon aloki. Jadi leleng dagdek rohana, alainin nama muse di bagasan rohana, tutudo, dang kuhabiari debata, jaladang parduli ahu di jolma. Alai hupitori nama baluon, ala dineng-neng yahu, atik beharo ibana maun muse manggariang yahu. Dungi di dok Tuhan lima, tangi hon hamu mapadok ni panguhum na gilupi. Hudok ma dihamu, magira ma pitoranna nasida, alai tumagon jupang anak ni jolmai, ima haporsiaon di tanoon di haroronai. Ima sahatna, martua dona tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Tahatidak maha porsiao tai, songon na hinatidak ko nidongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabia sia tondi parbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na matem Pajaluibana di hau pinor silang. na tua tubanuotorung ditanom, na mula mangolu di Patuluhon. na manaik tu surgo, lahundul siamun debata Jehovah, amanai pargogo na sohatudosani, di sima ibana pe mamula sogo tu tanoon, mangumihala na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan hala Kristen akana badia, doho dihasesani dosa, doho dihataina mandok,
Mula mangolu sogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 17 Mei 2020. Permingguan di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu sadarion 17 Mei 2020, di Patupa Huriata do opat tali permingguan. Na parjolo, permingguan sekolah minggu, permingguan praremaja manang rekaman. 2. Permingguan umum Marbahasa Batak pukul 10, dohot permingguan Marbahasa Indonesia pukul 10 tolu, live streaming. Partangyangan Week, Rabu 20 Mei 2020, pukul 10 siawib, di Patupa Huriata do Partangyangan Week di Jabodetabek secara online. Sude ruas ni Huriata asa madohoti Partangyangani. Sermon Parhalado, Selasa 12 Mei 2020 pukul 10 siang. Nunga di Patupa gerjata Sermon Parhalado melalui aplikasi Zoom. Niuluhon ni amang padita resot. Na didohoti 43 halak padita dohot situa. Selama masa pencegahan penularan COVID-19, tetap ma di Patupa Sermon Parhalado melalui aplikasi Zoom On setiap hari Selasa pukul 10 siawib. Hari perningotan hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Kamis 21 Mei 2020
Patupau ni huriatta do pesta parningotan ari hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus 2 hali pertangyangan. Live streaming. Ima pukul 10 WIB marbahasa Batak, doho pukul 10 WIB marbahasa Indonesia. Ruas ni huriatta boy mamadohoti partangyangani di Jabutabe. Jala peleata sipul jamita ima tu ulaun pengembangan masyarakat. Pelaksanaan ibadah minggu menindaklanjuti surat Preses nomor 087/D8 DKI-3/2020 tertanggal 30 Maret 2020 perihal pelaksanaan ibadah agung, Jumat Agung, Perjamuan Kudus dan perayaan Paskah, dan memperhatikan pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Provinsi DKI Jakarta. Dengan ini Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta melalui surat nomor 090/D8 DKI-4/2020 tertanggal 22 April 2020 menyampaikan: 1. Ibadah minggu pada 26 April, Minggu 3 Mei, Minggu 10 Mei, Minggu 17 Mei, dan 24 Mei 2020 dilaksanakan di rumah masing-masing. Menunggu perkembangan selanjutnya akan diberitahukan kemudian. Ibadah peringatan kenaikan Tuhan Yesus 21 Mei 2020 dilaksanakan di rumah masing-masing. 3. Ibadah sekolah minggu dilaksanakan di rumah masing-masing. Tim Panitia Penanggulangan Bencana COVID-19 HKBP Rawamangun. Naung dibentuk do panitia manang tim tu penanganan laho mangurupi akar ruasta nahona dampak wabak virus COVID-19 HKBP Rawamangun di bawah koordinasi Dewan Diakoni HKBP Rawamangun laho papunguhon dana jalan napasahaton pangurupion tu akar ruas na perlu pangurupion dohot aka alat perlengkapan diri atau APD tuaka para medis. Pangurupion boima di pasahat marhite-hite rekening poti parasian HKBP Rawamangun nomor 006 001 079 0404 Bank Mandiri Cabang Pegambiran Rawamangun. Rakmahita martangiang jala taurupi ma akadongata na memang perlu siurupan ala ni kondisi na si saunarion. Anggiat ma di pasu-pasu tuhatta hita ganup jala dilehon di hita akka pasu-pasuna. Sumbangan APD baju hazmat. Di jalo huriatta do sumbangan APD alat pelindung diri berupa 30 pis baju hazmat sian keluarga Johnson Utama Parapat Ibu Luce Rosita Borus Simatupang sian Wik Pulau Mas Kampung Baru. Mauliate ma di pasahat huriatta tuhatta ma nama masu-masu keluarga nasida. Anggiat malam dengganan aka pelayanan di huriatta. Ibadah subuh. Alani virus COVID-19 na masa saunarion, partangyangan menogot ganup ibadah subuh Sabtu. Di parade huriatta do marhite-hite ibadah online pukul 5.30 ruas ni huriatta boima madohoti ibadah online. Ruas Nataba, Minggu Sadarion 17 Mei 2020, Tajalo do Gabi Ruasta Ima, Sada, keluarga Juli Martua Simbolon, Ibu Martaria Borusi Hombing, Rosian Gereja HKBP Sidi Kalang, Resort Sidi Kalang, alamat Jalan Cempaka Putih Timur 25, nomor 5, RT Saplopat RW 03 Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih. 2.
keluarga Amri Frans Tampubolon ST, Donna Wilhelmina Boru Hutagalung Esos, Rapdohot Sahalak Yanak Konasida, Rosian Gereja HKBP Jambi, Resort Jambi, alamat Jalan Waringin 5 nomor 26, RT 04 RW 02, Utan Kayu Utara, Jakarta Timur, WIK UKKM Kayu Manis. Tuhatta ma nama masu-masu nasida, gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ni huriata. Namoding, nadiari Senin 10 Mei 2020, nunga jumolo moding sahala ina, ruas ni huriata, lukeria boru simorangker, umur 52 tahun, tinading ni amata Budiman Lubaraja Nahinan, alamat Jalan Hamurtado 10 Tolu A527 RT 15 RW 06 Jakarta Pusat, Wi Rawasari Cempaka Putih. Tu udean hari Senin 10 Mei 2020 di TPU Tanah Kusir. Titing tambahan nadiari Minggu sadarion 17 Mei 2020 nunga jumolo moding sahalak ama ruas nuhuriata Saprianto Sitompul hinabaluhon ni inata CST calon sintua Erboru Simatupang wik balak sepeda. Tuhatama na mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar si taononi. Pelean dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di harotas titing, naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu tuhatama berita masa, dohot ulaun aka si patupaota, bahen sangap di guarna. Songoni matiting di huriata Minggu sadarion. Dameni di bata na sumurung sian saluhut na parrohaon
ima na mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudi. Horas mahamu amang inang, dohot sudi keluarga, selamat bertemu, selamat pajupang mahita di Minggu Rogate Sadarion. Ima marsaur hita marhite hata ni di bata, natar surat di sada kronika bidu 17, mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 27. Dungi masuk maraja Daud tu bagasan udung-udungi, laos hudul ma ibana diadopan ni Jahuba nin nama. Tung ise maau pola ale Jahuba de batakku. Jala tung ise ma pola anggo pinoparhu. Ubay tung dibuak ko au sahat rotuson. Akup ni maotiku do pei di roham ale de bata. Pola uhut marbaga-baga ho taringot tu pinopar ni naposom. Taringot tu namasa sugut. Jalanunga ditatap ho ahu songon panatap ni jolma ali Jahuba de bata na digijangi. Tung hadope akup ni sidohonon ni si Daud tuho. Ala hamuliaon na binasabasa ommu tu naposom alai tahe ditadda hodo naposomon. Ale Jahuba, ala ni ahu na posomon, jala hobar tulomon ni roham, nunga di baik ko sa luhut, halongangam bolunon, laho pabotohot sude akka habal gaommo. Ale Jahuba, dang adong nanggosada tudos cokko, jaladang adong debata dukon niho. Hobar tu saluhut naung binegeni pinggol nami. Jalatung di dia ma adong jupak sada bangso di tanoon. Songo bangsom Israel. Pola tung debata sadiri. Borhat lau manubu sada bangso ainon na dohot lau mabayan goarmu marbarita. Marhite sian halonganga bolon dohot na sokal. Lau pabalion aka bangso parbegu. Maradopon bangso na tinobusmu sian Mesir. Jalanunga di padiriho. Diho bangsom Israel, bain bangsom ro di saliling-liling na. Jala ho ale Jahuba, gabe de bata nasida. Atong ale Jahuba, say pahop mahata naung pinarbaga-bagami, tu naposom, taringot tu pinoparna, sahat rodi saliling-liling na. Jalabay mahobar tuna pinar baga-bagami. Olo say tong mai. Jalalam tu tibul na guwarmu. Rodi saliling-liling na. Asa dohonon ni halak songonon. Jahuba sebaot do debata ni Israel. Ibana tongon debata humokop Israel. Jalahot dohia pinopar ni naposom si Daud di jolomi. Ay ho ale debataku. Nunga dipapatar ho tu pinggol ni naposom. Na babua ikop pauliommu di ibana sada bagas. Alanido ubain humrohan ni naposom martangiang di hadupammu.
oppe ale Jahuba ho sadiri do debata jalanunga di parbaga-baga ho tunaposom hata nading ganon atong nunga sapala lomoro hamma masu-masu pinopar nina posomon asa hot di hadupammu rodi saliling-liling na ay manang ise na pinasupasum ale Jahuba ima dapotan pasu-pasu rodi saliling-liling na ima sahat. Sadarion minggu rogate, lapatan na tangiyang, martangiyang. Sada pangatusion na arga, didok Martin Luther, tangiyang ima parhosaan ni haporsyaon. Doa adalah napas iman. Marhite-hite upama Yesus pabuahon naikotoktong nasida martangiyang naso tupa lembah. Harus selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Di 1 Tesalonik 5 ayat 17 didok unang macadi martangiyang senantiasa terus menerus songon na marhosa bernapas molo sehat terus dui marhosa alai molo sasahali nama marhosa sesak napas na marsahit may. Molo duksoboy be marhosa. Loas ahu nama. Alias tinggal honon nama portibion. Jala alanido. Namate doha porsyaon. Molo so martangi. Hamu akadongan, amanami inanami dohot sude keluarga namar pungun waing. Ahado nama ngojar hamu, ahu dohot hita, martangiyang salilingon. Sadi hari dohita martangiyang. Jala di dia dohita martangiyang. Apa alasan kita selama ini berdoa? Adok tolu syarat martangiyang. Naparjolo ima parbinotoan. Pengetahuan. Ima pamotoan na totu. Taringot tunaso ni ida. Ido na mangocar. Daya gugah. Daya dorong. Lao manadda. Doho pajongjong parsaoran na rosu. Relationship keintiman. Jala paboa na jonok debata tuhita. Lapatan ada kedekatan relasi yang intim dengan Tuhan. Tidak mungkin orang berdoa kepada Tuhan. Molo swadok persaoranna. Molo so ditadda di bata. Napaduahon. Ima haporsyaon. Iman. Ido pos niroha di akkasihirimon. Paboa na alusan ni debatado ganup tangiyakta.
Jala say leonon na do adul gumodang siyan natapangido. Jala taboto do. Adong do tolu rumang alus ni debata. Olo dang manang paite. Ya, tidak dan tunggu. Syarat na patuluhon. Adok pangiduan. Adong hinagiyot. Ada keinginan. Ada demand. Adok kebutuhan manang keinginan yang lebih baik dan meningkat. Boy dohita mangido ragam nata parsita. Manang nata halomohon. Alai ikor rade dohita majalo. Ahana pinarsita. Jala na hobar tulomo ni rohani debata. Bohado rumang ni hamauliateota. Bohado rumang ni hamalauteo ni hakkahalak na porsea. Bohado hita mangalusi. Makamuliatehon akan na pinasahat ni debata tu hita. Songon alus manang respon di pasu-pasu ni debata. Ucapan syukur seperti apa yang Anda, aku dan kita mau naikkan kepada Tuhan atas berkat pemberiannya? Sia turpuk jamita sada kronika atau Tawarik 17 ayat 16 sampai 27. Ima tangiang hamauliateon ni Raja Daud tu debata. Dung dibege si Daud alus manak paretta ni debata marhite panurirang natan. Dido iba nama. Isedo na posomon. Ala ditadaibana diingo ibana. Dang dialusi debata dalam arti. Dang berkenan debata di pangiduanna, di tangiangna. Lau paulihon bagas jor. Ala nunga adong status manang keadaan na nadumenggan songor raja ibana. Nunga bagak balga istanana, nunga mapan beibana, alay diingo ibana ma. Tubuh makeinginan di bana. Lao pajong joko bagas joro ni dibata. Inganan ni poti parpadanan. Peti perjanjian. Songo tadda ni kehadiran ni dibata di tonga-tonga nasida. Alai Roma alus ni dibata. Dakko adong domuse pino parmu. Manguduti manang paulion bagas joroi. Alai hot do padakku tuho. Pasu pasuokku doho. Pahotokku do harajaumu. Jala pasu pasuokku do nang akapino parmu subut. Parsorion manang kesejarah kehidupan ni si Daud. Songon na pinatorang ni sinatan. Ima pasu-pasu na arga. Anugerah Tuhan bagi Daud. Alai dang nagabe sombong si Daud. Diingot doi sude. Jala dia punya keinginan, demand yang mendorong dia. Lebih baik karena dia sudah menerima
janji Tuhan tersebut. Napa duahon? Debatado na pabakito ni bana gabi raja. Tu akka Israel. Alani madok molyate masih Daud. Ala adong jaminan keberlangsungan ni keluargana. Pinoparna, anakonna, sude akan pinarbaga ni debatatu ibana. Jadi jaminan keselamatan keberlangsungan waso doho arajaonna sudah terwujud. Alanido martangi yang ibana madok molyate do las ni roha dungi dido ibana ma ahado pena hurang dia nunga sikop di bait debata tua. Itulah jawaban Tuhan. Dipasangap si Daud do debata nasokal jalan abadia dangadok tudos ni debata dohot akka parwaso ni portibion na asing. Hodo debata na mabay bang somon sa liling ni liling na jala hodo gabe debata na sida. Lapatan na di pahot diajarhon ditegasot si Daud do. Paboa iba na sa diri dot akka pinoparna. Sudeta he bangso Israel adok parsaoran na rusu dohot debata. Dungi parpudi dido iba nama puji okku maho sa leleng ni leleng na. Ala ni denggan ni basam doho pasu-pasum gabe marmulia ma gowar. Huria na hinaholongan. Amanami inanami keluarga. Ahado nanang dohonon ni turpuk sadarion. Molo di jauh kita. Asa martangiang. Berdoa. Yesus menekankan di dalam epistel. Lukas 18 ayat 1 sampai 8. Yaitu perumpamaan. Asa unang marna leba nasida martangiang. Mereka harus berdoa. Tidak jemu-jemu. Buasa boy leba. Manang macadi. Halak martangiang. Kenapa orang bisa jemu berdoa? Adok tulu alasan. Kurang mengerti apa makna doa itu. Molo sota atusi do lapatan do pakorhon ni tangiang tuhita. Gabe murado hita leba martangiang. Napaduahon tangiang dohot alus ni tangiakta. Jumojot dohita berorientasi tu alus ni tangiakta. Sipata gabe mandraguna sakti matangyangi. Habe jot dosa betulna. Bukan hasilnya. Tetapi proses. Caranya kita berdoa. Dung disungguli sinatan si Daud. Mitor masuk may bana tu udung-udungna. Di si may mana hudul dia dopan ni debata. Artinya tanda hubungannya secara pribadi yang intim dengan Tuhan. Dan dia mau duduk tenang mendengarkan
apa yang mau dikatakan Tuhan kepadanya. Habe jok-jok dohita, amang inang martangiang. Apa yang kita mau yang harus terjadi. Habe ikolomo ni rohani di batado na saut tuhita. Duduk tenang, diam. Kalaupun kita masih tinggal di rumah, pakailah kesempatan ini untuk lebih dekat kepada Tuhan. Isilah hidupmu, berdoalah, bacalah firman. Di dalam doa dan firman itulah gabe taruli gugu mahita, taruli parbinotoan. Laptabba mahaporsiaot tatu dibata. Napatuluon bahasa lebahala martangiang. Tangiang dohok kesabaran. Benget tekun laho paimahon. Hape di zaman sonarion. Manusia semakin tidak sabar. Sudedo hita. Bohado asa hatop si koronaol lao siat tongat-tongat. Kita tidak sabar. Kita pengen cepat-cepat. Kita mau lebih instan. Lao masih koronaon. Asa denggak kami muse. Lam sehat kami muse. Nunga masiol hiba rotu gareja marpungu marminggu. Namun Tuhan sampai sekarang belum. Ia tunggu. Ido dido lebata. Tuganup ate-ate do pikirat tabi. Alani di debata na penting proses. Bagaimana kita menjalani proses situasi keadaan ini. Tetapi bagi kita, sering atau terkadang kita mementingkan hasilnya. Jadi epistel ini sangat concern terhadap kita. Terhadap doa-doa kita. Terhadap keinginan-keinginan kita. Supaya kita bisa keluar dari kelemahan kita, keterbatasan kita sekarang ini. Seperti seorang janda ina nama baluon. Nagale, lemah, tidak punya siapa-siapa, tidak punya suami. Dia mau meminta kepada sang hakim untuk membenarkan dia. Dan perlu ada pembelaan. Ido sasitong. Suku-suku tanuaing. Apakah kita harus memaksa? Bagaimana seorang janda ini yang hampir tiap hari datang terus kepada sang hakim untuk memutuskan perkara, membela dia. Tuhan Yesus mengajarkan. Carilah. Ketuklah. Dan mintalah. Kalau si janda ini roh tu panguhumi tiap hari, inilah yang disebut persistence of prayer. Doa yang terus menerus. Doa yang berkesinambungan. Yang tidak jemu-jemu. Idorana pinangiduna nuaik tuhita dalam situasi COVID-19. Asalam takas marsitu tuhita martangiang. Dia ketok. Ketoknya tidak buru-buru. Sojo. Baru ketuk lagi. Nah, ini berbeda dengan
Jadi ada kesabaran, ada aturan, ada etika. Kalau kita mau memenangkan, memutus penyebaran COVID-19 ini, Tuhan sudah menjawab kita melalui pemerintah, melalui protokoler kesehatan. Jaga diri, jaga jarak, cuci tangan, pakai masker, makan vitamin, istirahat yang banyak. Doa permintaan kita itu memang membutuhkan kesabaran bagi kita. Yang kedua, molo hamu amang inang matuk susada gedung namar pitu siak kaca. Dipitui di tonga adong do di surat to di si bahasa Inggris. Ejaanna PUSA, push, tekan, dorong. Ini juga bisa berarti PUSH dalam bahasa Inggris. Pray until something happen. Berdoalah martangi yang mahamu. Sahat tuna saut na pinanginumu. Boy do songon jandaon merayu dia, membujuk dia, dan sedikit dia berkesan menekan, memaksa, bahkan mendikte sang hakim itu. Hamu amang inang dot sudah hita keluarga. Upamaon dang nama bain asa tudos debatado sang panguhumon. Ini sangat kontras sekali. Olan upama doon. Bahwa debatado sang hakim panguhumi sangat-sangat berbeda. Adok tolu buasa hita ala Kristen unang leba martangi yang madok mauliate tu debata mamuji debata marhite pangiduan na parjolo si Daud laos di episteli ima ina na mabaluon wasa ibana torus ro tu sang panguhumi totu adong do sebab ima ala di boto ibana ada pengetahuan dan ada pengenalannya, ada pengalamannya bahwa di sekitar dia itu tinggal hanya ada satu hakim saja. Olah sada do panguhum di hatiai. Dan itulah satu-satunya yang punya kuasa. Hanya hakim itulah yang bisa menolongnya. Maka dia terus datang kepada sang hakim itu. Berbeda dengan itu. Debata sasada sado. Dang adok panguhum dohok parwaso na adil dukon ni debata. Jadi hanya Tuhanlah penolong kita. Yang membela kita. Tidak ada yang lain. Maka kalau ada yang lain. Molo adong na asing. Kita bisa pilih-pilih. Molo lapatan na dang di atoi. Dang diterge panghumo kita. Lau hitamu setu panghuhum na asing. Kita pindah lagi minta ke sana. Jadi, olah sada do di hati. Sada do debata dangalong dukoni. Ikut tu debata sabing do hitamangidu. Ima debata di bagasa Yesus Kristus.
Porsia do hita di debata. Babua debata sasada sado. Ido namangodihon. Ido nagabe pangurupi. Pangodian di hita. Demi masa depan kita yang lebih baik lagi. Jadi bolehkah kita berdoa melawan COVID-19 ini? Boleh saja. Dan kita terus berdoa kepada Tuhan. Tetapi kita harus awas. Bukan COVID-nya yang jadi masalah. Yang masalah adalah apakah kita sungguh percaya kepada Allah. Dia satu-satunya yang berkuasa. Yang mampu mengalahkan COVID ini. Inilah bedanya. Maka dalam suasana di rumah, kita duduk diam. Kita semakin diajak untuk lebih percaya, fokus kepada Tuhan. Yang kedua, napa duahon? Debatado amana burju di kita. Debatado nagabe pemimpin nadenggan di kita. Taida nakin panguhumi menunda-nunda. Sebetulnya alani waso ni mana boy doi bana madok atau menjawab pada waktu itu. Alai songon na ditunda-tunda ibana do. Nah, begitu juga pengalaman Maria dan Magdalena ketika Lazarus sakit keras. Mereka sudah beritahukan kepada Yesus. Tetapi mereka berkesan. Yesus menunda-nunda kedatangannya. Atau katakanlah terkesan memperlambat dia datang. Allah menunda-nunda. Itulah masalah kita. Memang terkadang Tuhan bisa memperlambat sesuai dengan waktunya. Tetapi percayalah, porsia mahita, amang inang. Debatana taha porsiai. Dakkea lapatan na dakkea ibana. Menunda-nunda. Tetapi dia tepat waktu datang. Ditikina. Saya rodo pangurupion na dihita. Jadi alani. Tapature. Pangatusion pemahaman manang konsep ni hita taringo tu debata. Ido masalah. Jadi ditikion. Piga masyak kita. Sadia matorop ni hita nuaeng nakpe porsiaw kita. Percaya kita kepada Tuhan. Tetapi kita sedang mencurigai Tuhan. Hamu amang inang. Unang marna lebba. Hita martanyang. Nakpe sipata. Alus ni debata. Berbeda dohok keinginata. Napa toluhon? Debatado nasatia. Adorak soturpu epistilon. Di gobarho do taringo tuharoro ni Tuhan. Bahwa dia pasti datang. Ketika dia datang. Ngoloro debata. Mangurupi hita di tikina. Boha. Tabba doha porsiauta. Makin dalam keiman kita. Ido baina didok. Andalkan imanmu. Jangan jemu-jemu berdoa. Pertolongan Tuhan pasti datang. Sekali lagi.
Kalau sekarang ini kita berpikir Tuhan itu diam atau lambat datang, percayalah, Tuhan itu bekerja, menjawab doamu tepat pada waktunya. Adong dosia kita on nasatia, paimahon, paitehon. Nak peso di boto, kapan keluar dari COVID-19 ini. Jot-jot dosi patah. Nang ro nama Tuhan ini mengurupi hita. Aledak sabar hita paimahon. Dungi mulak kita, marbalik kita. Dang martangiang behita. Ujungna parsauli hobbe alus ni tangiakta. Akhirnya kita tidak mendapat apa-apa. Walaupun kita hidup terus nanti, tetapi sebenarnya iman kita makin dangkal. Tetapi kalau kita sabar tekun menunggu, tenang, tidak panik, waspada, berjaga-jaga, ikuti aturan, tetap berdoa, dan aktif bekerja, maka kita dipenuhi doa syukur kepada Tuhan. Sebab Tuhan yang berkuasa, Tuhan yang menang dan memenangkan kita dalam hidup dan pelayanan kita. Selamat berdoa, selamat berrogate. Tuhan pasti datang. Tuhan pasti menolong. Amin. Martang yang maida. Ali de bata hodo namarhuaso. Sasada hodo Tuhan. Dangadong dukon niho. Di tonga-tonga ni namasaon. Ujungna. Hodo de bata. Natoktong huapor syai hami. Sasadaho dang adong dukon niho. Sude akaraja parhuaso. Nama maretta. Molotung ale Tuhan. Nunga berusaha berjuang. Alai say tabay mapangurupyommu Tuhan. Lehom bisu. Tabay hay pason. Tabay parbinotoan. Asa tungjupang ali Tuhan. Lumobi na boy mangatasi panahit ni si koronaon. Ali Tuhan, di pangidoho hami asa jot martangiyang, dang marnalib bahami. Pabotohon na margatuk tuhodo hami. Alani Tuhan, molotung ikut dijabu hami. Manang sadihari, manang didia pehami Tuhan. Paingok mahami. Asa martangiyang tuho Tuhan. Mangido pangurupion. Mangido gogo. Hai pason. Lumobi mamaritahon barita naulimi. Mauliate matuhan. Hutangnya ko kami maakadongan nami amanami inanami na marsait nang dijabu do di rumah sakit. Ali Tuhan pargogoy ubat ng sipanganon. Bukbahi taroktok nami be Tuhan. Asa woloy hami Tuhan hatam. Lomo ni roham marhite pamaretta. Naung mga turhon akan adenggan. Naung berjuang ali Tuhan.
marhite akka protokoler kesehatan, dot aturan keamanan, menjaga jarak, memakai masker, songon na pauruon ali Tuhan, panggoit ni si koronaot Tuhami. Hodo haporusan nami, alusi matuhan, tangiang nami. Mauliate matuhan, hubigi hami sada ama siar tonga-tonga ni ruasmon, ama nami sa prianto si topul, naung jumolo, moding na sugut Tuhan. Say homa tutu Tuhan. Na mga leon apul-apul do gogo di ina nami. Calon si tua boru si matupang. Unang madele na sida Tuhan. Ale margogo na sida rapdo akayanakon. Post dorohan nami. Ditikina pamonangom mudo huriamon. Mga dupi sa luhut na. Pinuji pinasanga maho. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasahak mapeliat tatu di bata martang yang maida. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami ma siyan na ni leon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silew-lew mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarm. Say Roma harajom.
Sai sau malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu panguncunan. Palua mahami siat pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakko Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor homma damena tu todim. Horas madita sude, selamat hari Minggu rogate, saya Tuhan tama madongani mamasu-masuhita, mangaleong gugu di ganup keluarga tabi. Amin.